بسم الله الرحمن الرحيم. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب الظلام سقيما، فأنار للكون العليل ظلامه بشريعة لا تقبل التقسيم، فهي الشفاء لكل قلب موجع، ومزاجها بين الورى تسنيما. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل، صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء، لو لم يقم دينا لقامت وحدها دينا تضيء بنوره الأناء. زانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء. أما الجمال فأنت شمس سمائه وملاحة الصديق منك أياء. والحسن من كرم الوجوه وخيره ما أوتي القواد وزعماء. فإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Para habaib, para syaraif, para ulama, para kiai, para pengajar, para pewaris baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Layaknya kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita taufik untuk dapat berkumpul di masjid yang mulia ini dalam rangka memperingati maulidnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan dengan perkumpulan ini menjadi tanda bahwa Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita. Juga menjadi tanda bahwa kita termasuk mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga menjadi tanda bahwa kita termasuk orang-orang yang dicintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kami segenap nazir Masjid Al-Muhajirin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, wabil khusus kepada dhaifina al-kiram, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Ustaz Tuan Guru Fakhruddin Nur, yang mana beliau datang dari Kuala Tungkal, Jambi. Juga kami ucapkan terima kasih kepada para tuan guru, para kiai, para habaib yang telah berhadir pada malam hari ini. Yang mudah-mudahan Allah panjangkan umur guru-guru kita semua. Allah sehatkan badan mereka sehingga kita selalu dapat istifadah kepada mereka. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Ucapan terima kasih kami haturkan kembali kepada para donatur, para sakhiyin yang telah mendermakan harta mereka, juga kepada orang-orang yang telah mendermakan tenaga dan pikirannya, juga kepada seluruh hadirin yang telah meluangkan waktunya demi menghadiri acara agung pada malam hari ini. Semoga upaya ini dapat menyenangkan hati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita berhak untuk menerima syafaatnya di yaumil qiyamah nanti. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, untuk mempersingkat waktu, marilah kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Ustaz, Al-Haj Ahmad Yani. Kepada beliau dipersilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Himbauan kepada para jemaah yang sedang berada di luar, kami harapkan segera memasuki Masjid Al-Muhajirin, karena di sudut sebelah kanan masih terdapat banyak tempat yang kosong. Sekali lagi, kepada para jemaah yang berada di luar, kami harap untuk segera memasuki Masjid Al-Muhajirin, karena sebelah sudut kanan masjid masih banyak yang kosong. Jangan biarkan masjid kita kosong, cukup hati ulun aja yang kosong. Curhat apa? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sebelum memasuki acara selanjutnya, kami akan membagikan beberapa butir telur kepada para jamaah. Untuk per butir telur tersebut dihadiahi sebesar 10.000 rupiah. Untuk dua butir telur akan dihadiahi 15.000 rupiah, yang mana dana tersebut 100% untuk pembangunan menara Masjid Al-Muhajirin. Namun sebelumnya kami mengharap kepada Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin Nur untuk membacakan doa pada telur tersebut. Kepada beliau dipersilahkan. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى هذه النية لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم وأهل التقوى وأهل الخير وأهل القرآن، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الضيق. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dipersilakan kepada para panitia untuk membagikan telur-telur tersebut. Kita kasih waktu 3 jam kan? 15 menit kita. Ayo, para panitia dipersilakan. Para remaja, mohon. Berapa jadi tadi? Berapa tadi, Pak Haji? Berapa tadi, Pak Haji? 10.000, 215. 2000 nih. 2000. Mau berdiri kalau perutnya Pak Haji nanti mau. Dipersilakan kepada para panitia untuk membagikan telur tersebut. Ditebus, Pak lah, Bu lah. Ulun doakan yang banyak menebus telur ini mudahan sugih dunia akhirat. Naik haji tiga kali setahun. Amin ya. Mudah-mudahan yang jomblo lekas kawin. Amin. 50-an nih. Kita dulu bos sana dulu. Itu video aja. Foto lah. Nih, disambung. Tapi lem lo. Ikam mulai malam total lah, dah. Hah? Oh, Kintap kayaknya aja. Kintap, berarti kita Habib Ibrahim. Ada malam kosong kasih nih. Anu ya, ada tahan aku ya. Anu pas gugur kalinya ada. Gugur di tangga, di anak naik ke tangga aja. Untung aja ada pala, ada bentur kepala. Dua kali kah kering adanya. Nah. Ini umur kone. Tapi jarang aku anu bisian HP ini. Soalnya 08, nah, tatinggal nomor. Ikam cari apa? Ini kam simpan nasi dulu, timbul lah. Hah? Hah? Haji Basri itu aja mana? Hah? Kering banget itu aja. Lu bahit gini. Ini aku singkat ini acara di ini. Ini maulidan maghrib aja cepat ya. Sampai waktu panjang. Wis anuan. Belum, wis, ayolah. Masuk suaranya. Nah. Jambi kepada beliau dipersilakan. اذكروا الصلاة على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus kepada alim ulama beserta seluruh pejabat pemerintahan, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan, wabil khusus kepada ketua masjid. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa lahirnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Sahabat Jabir radhiyallahu anhu, beliau pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, akhbirni an awwali syai'in khalaqahullahu qablal asya." Ya Rasulullah, khabarkan olehmu, ceritakan olehmu tentang yang pertama kali sesuatu Allah jadikan, sebelum Allah menjadikan sesuatu yang lain. Lalu Nabi menjawab, "Ya Jabir, innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuntu awwalan nabiyyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'si." Kata Nabi, "Hai sahabat Jabir, sesungguhnya yang paling pertama kali Allah jadikan sebelum Allah menjadikan sesuatu adalah nur Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka kata Nabi, "Saya adalah nabi yang paling pertama dijadikan, tapi paling akhir diutus ka alam dunia. Di dalam kitab Madarijus Su'ud, setelah nur Nabi diciptakan, nur itu memanjang bagaikan tihang, lalu dibagi ampat. Satu bahagi dijadikan Allah lauh, satu bahagi dijadikan Allah qalam. Setelah lauh dan qalam dijadikan, Allah berfirman kepada qalam, "Uktub, tulis olehmu." Farta'adal qalam alfa sanah. Itu kalam gementar selama 1000 tahun. Kada wani manulis, kada wani batanya. Handak manulis, apa yang ditulis? Allah cuman manyuruh manulis. Handak batanya, kada berani, 1000 tahun gementar. Sehingga sudah 1000 tahun Allah manyuruh, "Uktub kalimatan thayyibah." Tulis olehmu kalimah thayyibah. Apa dia? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka yang paling pertama ditulis di lauh adalah kalimah thayyibah. Maka itu kata Nabi, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Bacaan la ilaha illallah betul tajwidnya, meresap ke dalam hati, ikhlas membacanya, itu kata Nabi lebih berat timbangannya dari tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Makanya Kiai Khalil pernah diundang, diundang tahlilan, suruh bawa santri, datangan ai sidin. Rupanya tuan rumah ini menyembelih kambing, dimasaki yang nyaman. Kiai Khalil sudah datang bersama santri sidin, ujar tuan rumah, "Pak Kiai, kami minta tulung bacakan tahlil." Kiai Khalil karena disuruh baca tahlil, kada disuruh berdoa, baca tahlil pang. Kada berdoa kada. Nya ada kiai nang pas-pasan di Jawa, kiai habis ceramah dikasih orang amplop, ujar panitia, untuk sekedar tambang bica. Naik bica sidin bulik. Kada behonda lagi, naik bica. Semunyaan dijulung din ke tukang bica tu. Ingin tambang bica apa? Jadi Kiai Khalil disuruh betahlil. Tahlil pang. Kata Kiai Khalil, para santri, mari sama-sama kita baca tahlil. Afdalu zikri la ilaha illallah. Santri ikut. La ilaha illallah. Kiai Khalil nutup, "Taqabbalallahu minkum." Santri sananglah. "Wa minna wa minkum taqabbal ya karim." Karena hafal, kalau sudah taqabbalallahu minkum, pasti hidangan bakal keluar. Kada sebab panjang ja santri betahlil, nang penting hidangannya. Jadi santri itu kan makan nyaman pang. Cuman tuan rumah nih merasa takur. Tuan rumah di dapur awan nang bini. Jar tuan rumah, "Kaini aruh takur kita. Kambing sikung dah melayang. Tetangga kita semalam betahlil, seikung ja nyembelih ayam. Tapi urang puas betahlil, beguyangan rumah hanyar ampih. Padahal lauknya sup narai semacam. Ngintu gin sesuduk sinduknya bakunyung di atas gangan tuh. Kunyung sana, kunyuk sini, kebanyakan kuah pada isinya. Tapi puas betahlil. Awak syutingannya tahlil sidin, kambing sikung melayang." Kiai Khalil mendengar. Inya wali itu di jauh gin bacakap mendengar sidin. Cakap hati kita ni bisa mendengar. Makanya bila berhadapan dengan orang alim, ihfaz qalbak, jaga hati. Jadi masa Kiai Khalil di luar, tuan rumah di dapur bisa mendengar? Bisalah wali pang. Jangankan Kiai Khalil, saya saja, anak ulun bacakap di Jawa Timur, mendengar ulun di sini. Asal baterainya hidup. Pulsanya ada. Kada kiai dah aku, kada wali, tapi aku mendengar. Boleh telepon anak di sana, bercakap dia asli mendengar. Kata Kiai Khalil, keluar, mana orangnya tadi? Kau bilang apa tadi? Kada guru ai jar, tasalah sambat. Ujar guru, sambat napa tadi? Anu guru, minta maaf ulun talanjur bacakap. Ujar ulun takur aruh karena kambing saikung tarabang pian tahalil sakaliannya. Ujar Kiai Khalil, ikam ada lah bisi sapi? Kata tuan rumah, ada. Berapa? Dua. Ujar Kiai Khalil, kita ulah timbangan. Kau ikat sapi dua, gantung sebelah sana. Kaina ulun jar sidin manulis kalimah la ilaha illallah di atas daun, gantung di sini. Sakali diulah timbangan, diandak sidin daun nang bakalimah la ilaha illallah, tatunggit sapi dua tuh. Nah, jar Kiai Khalil, siapa yang takur nih? Kau kah aku kah? Kau biar kambing ha, ini sapi dua aja kalah. Ternyata amalan itu kalimahnya luar biasa keutamaannya. Tapi yang menulis Kiai Khalil. Tahu mun Haji Halil. Mun Haji Halil tahu jua. Makanya jangan meniru. Kerja wali kada boleh ingkar, tapi kita kada boleh meniru. Begitulah kalimah itu diamalkan. Setelah tiga dua ini dijadikan, yang satu bahagian Allah jadikan arasy. Yang satu lagi, yang keempat, dibagi empat. Allah ciptakan akal dari nur Nabi. Makanya kalau kita ni menggunakan akal, selamat hidup. Karena akal ni dari nur Nabi. Walaupun menghadapi orang tersalah dengan kita, kalau kita menggunakan akal, nyaman. Kita ni bagawi mandulang amas umpama, setengah harian, parut lapar, bagana di kubangan nang lumpur, bulik lapar parut, sakalinya bini tasalah bemasak pulang. Kenapa bemasaknya karau? Karau karas, kada lamah, awak tuha dah, gigi sebilahannya. Maka pulang lauk kangkung pulang tu, kangkungnya bangking pulang tu, taputar-putar sidin makan. Bingung sidin, kamana sidin kangkung nang di muntung tu tadi? Asa belum ada manalan, soal diperiksa sidin tapuntal di gigi sebilah tadi. Tapi kalau akal diutamakan, kita kada marah. Malah kita memuji ke bini, "Alhamdulillah umanya ai, masakanmu nyaman hari ini." Kenapa? Awit kanyangnya. Makan tangah hari malamnya kawa makan. Menang kesangkalan sidin. Sakalinya isuk tulak pulang mandulang, sakali bulik bini salah pulang bemasak. Aur bapandir ha tarus, rupanya gasnya habis, mangkal nasi. Kalau akal diutamakan kita kada marah, nyaman umanya ai, nasimu berasa lamak-lamak, lamak-lamaknya asa beres sapalih. Sakalinya hari katiga salah pulang bemasak, kabanyakan banyu, kada sanunuh lalu bini sikung nih. Kabanyakan banyu lambik di antara bubur dan luntung. Amunnya bubur nyaman bahirup, amun luntung masih bamamah. Ngini antaranya pada bakunyut ha. Nah, bilang sama istri, "Nyaman masakanmu umanya ai." Kenapa? Lancar urusan talan manalan. Sekali hari keempat bini tasalah pulang bemasak, hangit sekalinya. Tapi kalau akal diutamakan kita kada marah. Alhamdulillah umanya ai, masakanmu hari ini berasa harum-harum. Apa kada harum-harum mun buritnya hangit. Tapi kalau nafsu yang diutamakan, takipai panci, marah sidin. Makanya akal tu dari nur Nabi. Kemudian yang kedua, dau'un nahar. Sinar siang ni dari nur Nabi. Kemudian pandangan mata dari nur Nabi. Makanya mata kita ni halus saja. Tapi kalau kita buka, sejauh mata memandang melihat kita. Mata kita ni ganal lampu nang begantung kan. Tapi kalau lampu begantung, oh, paling nang mana dituju ngintu pang. Tapi kalau mata, semuanya melihat. Melihat. Nang mana nang bungas, nang mana nang kada, pinandu kita. Padahal halus mata nih. Kenapa? Ini mata ada nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam kitab Madarijus Su'ud yang keempat, mustaudian ilal arsyil majid, dititip Allah di bawah aras yang sangat agung, menunggu Nabi Adam dijadikan. Setelah Nabi Adam dijadikan, nur tu pindah kepada Nabi Adam. Kemudian pindah minat tahirah ila tahirah. Kamu apa, minal karim ilal karim wa minat tahirah ila tahirah. Sampailah kepada bapaknya Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib. Pindah lagi nur kepada ibunya Sayyidah Aminah. Dari sejak dikandung sampai lahir, banyak keanehan yang terjadi, menunjukkan Nabi bukan orang sembarangan. Pohon nang tadinya menguning subur, mahijau, nang sudah mahijau bebuah, yang sudah bebuah labat masak malam tuh. Yang sudah masak, kalau kita handak maambil, kada perlu naik ke atas, bejalan haja di bawah tu, inya bejulur surang buah tuh. Sampai sewahini kita rasakan, kalau peringatan Maulid semunyaan masak. Hintalu masak, kuih masak, nasi masak, dibungkus jadi nasi kotak. Mun kada percaya, buka ha, hintalu isinya tuh. Kalau kita datang kada payah maambil surang, cukup lalu haja di muha lawang tuh. Kina nasi manjulur surang ke hadapan kita. Itu kan berkah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang malam ini kita peringati. Apa nang kita hajatkan agar kita senantiasa mendapat syafaat Rasulullah dan mendapat rahmat Allah. Kita ni semua memerlukan rahmat Allah. Berataan maharap syafaat Rasulullah. Kada kawa kita mahandalkan amal semata, kada kawa. Urang masuk surga tu dengan rahmat Allah. Cuman inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya orang yang dapat rahmat Allah selalu dekat kepada orang nang suka berbuat kebaikan. Makanya kita kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Ditanamnya kelapa sawit, habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena kamarau. Tahun dudi tanam din pulang, akhirnya yang menanam matian. Orang bekabun sampai ke mati. Makanya kita mengharap syafaat. Kata Nabi, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah." Siapa orang yang mengagungkan hari kelahiranku, nanti aku beri syafaat pada hari kiamat. "Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah." Siapa orang menyumbangkan hartanya untuk peringatan, untuk mengagungkan hari kelahiranku, kata Nabi, maka 1 dirham nilainya seakan-akan menyumbangkan harta sebesar gunung daripada emas untuk orang berperang di jalan Allah. Makanya dalam kitab Syamsul Hidayah, ada seorang raja yang soleh namanya Raja Al-Muzaffar. Sidin mengadakan perkumpulan membaca cerita kelahiran Nabi, menyiapkan kepala kambing yang bebakar, yang bepanggang 5.000 biji. Bukan begulai, kalau begulai nyaman maharagu. Buat dalam panci, haru, masak. Ini bepanggang, tuhuknya balik membalik. Kita kada sanggup menyiapakan kepala kambing sampai 5.000. Jangankan ngintu, kapala hundang galah gin kada sanggup. Kalau nyiapakan kapala hundang papai mungkin berataan sanggup. Karena hundangnya halui-halui, paling dua karung cukup. Itu Raja Al-Muzaffar menyiapkan hayam 10.000, kuda 100, piring kuih 100.000 buah, menghabiskan duit 300.000 dinar karena menghandaki syafaat Nabi. Dalam sebuah kitab ulun ada tetamu, nanti di padang mahsyar kita ni dikumpulkan oleh Allah berataan dari sejak Nabi Adam sampai hari kiamat takumpul berataan di padang mahsyar, kaya apa sasaknya. Maka matahari itu sepenjangkauan dengan kepala. Amun kita surung tangan, sangkut matahari, kaya apa panasnya, yo. Alangkah matahari nang jauh ni haja, Kalau musim panas, kepanasan kita. Kita nih sekarang nih, jarak bumi dengan matahari itu 1 triliun kilometer. Mun kada percaya, ukur ha. Pas ukurannya, tukar mitiran di pasar. Dua kali behaul kada selesai maukur. Daripada disuruh maukur, hiihakan haja. Ulun gin dapat wan guru jua. Itu haja panas. Orang banyak bapikir, kita harus minta syafaat. Kamana kita minta syafaat? Ujar urang banyak, kita datangi Nabi Adam. Karena sidin Abul Basyar, abah berataan kita manusia. Minta tulung. Begitu urang banyak datang, bilang dengan Nabi Adam, minta syafaat, ujar Nabi Adam, jangan minta awan ulun. Ulun supan dengan Allah. Karena ulun disuruh bediam di surga bersama istri, tapi ada larangan jangan mendekati pohon itu, talanggar. Padahal dalam kitab Jawahirul Kalamiyah, Nabi Adam melanggar larangan Allah itu dalam keadaan lupa. Kada ingat sidin. Dalam fikih, an-nasi ghairu asin. Orang nang kalumpanan malakukan kesalahan kada dianggap maksiat, lupa. Kada berdosa. Kita kada kaganangan magrib tadi sembahyang, kada berdosa. Isya kada ingat pulang sembahyang, biasa. Subuh kada ingat pulang, luar biasa. Zuhur isuk kada ingat pulang, urang gila. Makanya urang gila kada wajib sembahyang. Jangan umpat aliran urang gila ngintu, nya kada wajib. Tapi Nabi Adam merasa berdosa, minta ampun dengan Allah, mengakui kesalahan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Berapa lawasnya Nabi Adam menangis? Dalam kitab Siyarus Salikin, 300 tahun menangis. Sehingga bumi ini basah dengan air mata Nabi Adam, rumput tumbuh. Kalau dikumpulkan banyu mata Nabi Adam dengan air mata kita ni berataan, kada kawa mengalahkan banyaknya air mata Nabi Adam. 300 tahun menangis. Jangan ka ulun, jar sidin, ikam datangi haja Nabi Nuh alaihissalam. Karena Nabi Nuh tu nabi nang pertama kali diutus menjadi rasul. Datangan urang banyak kepada Nabi Nuh minta syafaat. Ujar Nabi Nuh, jangan ka ulun, ulun sudah pernah minta tenggelamkan dunia karena berdakwah kangangalihan. 10 tahun dapat seikong jua nang beiman. Han, tuhuk bangat sidin. 90 tahun berdakwah kada taulih nang umpat. Nabi Nuh minta ditenggelamkan dunia. Lalu Nabi Nuh disuruh beulah kapal di atas gunung pulang beulahnya. Panjang kapal tu 2000 meter, tingginya 1000 meter. Urang nang kada katuju dengan Nabi Nuh bertambah jadi mahahapak. Oh, jar urang, gila ni Nabi Nuh ni, kenapa beulah kapal di atas gunung, kayapa menurunakan? Amun di pinggir laut nyaman menarik pakai punton. Ni di gunung jauhan laut kayapa? Lalu urang sekampungan datangan mahirai, ulah urang jamban, menghina bangat. Sakalinya ada urang nang tuha stroke, bajalan haja tamaju tamundur, handak jua bahira ka kapal tuh. Bakayakat naik, tagulimpas bajajak, tagugur, pas taduduk ka tahi tadi. Sakalinya wagas stroke-nya. Takajut urang kampung, ternyata tahi nang ada di kapal Nabi Nuh tu ubat stroke. Napa kadanya rami sakampungan membawa rantang, membawa cintong, mancibuki tahi tadi. Habis tahinya dah, masih banyak nang membawa rantang lagi, terpaksa dibasuh. Kemudian airnya diambil masuk botol, bersih pulang kapal Nabi Nuh. Tapi nang ngaran kada dapat hidayah, tetap kada beiman. Ujar Nabi Nuh, jangan ka ulun. Ulun sudah suah minta. Kau pergi kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena Nabi Ibrahim tu adalah bergelar Khalilullah, kekasih Allah. Inta haja ke situ. Ujar Nabi Ibrahim, jangan ka ulun. Ulun gin jua pernah sudah minta dengan Allah. Walaupun Nabi Ibrahim bergelar Khalilullah, kekasih Allah. Dalam kitab Nasaihul Ibad, Nabi Ibrahim ditakuni urang, "Li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan?" Hai Nabi Ibrahim, sebab apa sampiyan maka dapat gelar Khalil, Khalilullah, kekasih Allah? Apa sebabnya? Ujar Nabi Ibrahim, sebab tiga macam. Nang pertama, ikhtartu amrallah ala amri ghairihi. Ulun, jar sidin, memilih perintah Allah mangalahakan perintah lainnya. Kalau bersamaan urusan dunia dengan akhirat, ulun mengutamakan akhirat. Di Makkah, di Madinah kaitu. Di Makkah tu kayapa haja urang sibuknya bebilanja, kalau azan baampihan. Ulun pas kebetulan kada ke Masjidil Haram, handak sembahyang di masjid di maktab tuh. Jadi ulun di bawah kan pasar los, ulun handak bebilanja. Tuhuk ulun maulah bahasa Arab, betakun berapa ini. Tuhuk maingatakan, kam haza. Kawan ulun betakun, ikam haja, jar. Tapi paham ai inya, ikam haja tu artinya berapa ini. Sakalinya dipadahakannya sudah segini. Ulun handak manawar, apa bahasa Arabnya? Jadi ujar ulun, naqis, halal, jar. Berarti jar ulun nyambung nih, boleh ditawar. Sakali sudah pilih-pilih, tawar-menawar sudah cukup, handak membayari, azan. Masjid tu azan. Apa jar nang punya toko, ambil sejadah, salat hat, salat hat, tinggalkannya ulun. Kiting-kiting sangki disangki. Tinggal membayar cuman lagi, kada mau sidin. Terpaksa ulun maandak. Itu namanya memilih, mengutamakan perintah Allah. Tidak ada panggilan yang lebih penting daripada panggilan azan. Cuman kita kadang-kadang amun panggilan azan santai. Amun HP nang bebunyi, oh, tajujurambak mangapung. Sakali diangkat salah sambung pulang. Eh, bangsat bangat ngini, jar sidin, sarik bangat sidin. Tahu nomorku ditelepon jua, jar sidin. Amun azan maka santai bangat, kayapa kita handak disayangi Allah? Satu. Nang kadua, ujar sidin, wa mahtamamtu bima takaffalallahu li ay minar rizqi. Ulun, jar sidin, kada pernah susah hati tentang sesuatu nang sudah ditanggung oleh Allah daripada rezeki. Rezeki kita ni Allah nanggung sudah. Tidak ada makhluk yang dijadikan Allah kecuali bersamanya ada rezekinya. Maka itu kita kada usah mengeluh hidup, kada usah mengeluh. Tanang haja. Sawit mahal, alhamdulillah. Sawit murah, kada papa. Ini ya Allah, burung suit, burung kunai. Banyak beduit, beranai. Sakalinya pulang burung suit, burung kunai. Kada beduit, bemamai pulang. Nah, ada nang kananya. Kita jangan mengeluh. Handak mahal kah sawit, maraha. Handak murah kah, biarlah. Pinang murah, maraha. Sawit murah, biar haja. Kada bakabun jua. Ini bakabun kada, haharunom jua. Banyak mangaluhnya. Karena rezeki sudah ditanggung Allah. Kalau itu rezeki kita, kaya apa haja pasti sampai. Ulun tulak basapida. Ulun maajar di Al-Baqiyatus Shalihat itu dari tahun 95. Yang memberi duit pengasuh pang. Sapida gin mainjam lawan santri. Kada baduit. Gajih 17.000 sabulan. Disuruh ayah ulun, disuruh pengasuh, ikam bajualan haja, jar sidin. Cari pemilik di pasar, suruh ulah kuih, ikam bajualan. Ulun ni kulir bajualan. Tapi karena ayah yang menyuruh, saya turuti. Panggil kaka, kawa lah ka baulahakan kuih, kena ulun manjual di punduk, ayah nyuruh. Kawa ai. Sakalinya isuk sasubuhan datang abang ulun, abang ipar, basapida mambawa kuih sakardus Supermi tu. Hayaan ulun tadi kuih gambung, sakalinya cangkuduk, sapupu sakali awan pais, badua baading awan apam pisang, kada urang lainan kada. Pisang tu ditumbuk, andaki tapung, andaki gula, disanga kerinjing kaya gambung tuh. Nukar misalnya cangkuduk. Amun di Kalimantan Timur lain cangkuduk, kulir nyambat aku. Kada nyaman disambat kaitu. Bingung ulun. Nang dijual cangkuduk, cakanya gambung nang dijual kan kuih bekelas. Gambung tu kan kuih nang paling jagau. Diapai urang haja tetap gambung. Dijajak urang rimik jadi limping tetap gambung. Dicacap ka banyu lanah tetap gambung. Sekali gambung tetap gambung. Ini yang dijual cangkuduk. Orang segagah ulun nah bejual cangkuduk, apa kata dunia. Tapi ulun, guru kami tu bakaramat memang. Ulun bulik dari Pekalongan. Bulik dari Pekalongan, ulun kada bisa baca kitab, dipanggil sidin. Jar sidin, ikam ginii maajar di Punduk Al-Baqiyatus Shalihat baru 1 tahun badiri. Santrinya baru 35 orang. Santri kami pertama imbah tamat sanawiyah munduk di Pemangkih, taimbai dengan guru Muhammad Zulkarnain Pangkalambun. Jadi ulun bilang sama ayah, ujar ulun, ulun kada bisa membaca kitab ganal. Kata ayah, kada ganal kada kitab, ayuha. Tapi karena ulun manurut cakap sidin, rupanya beberkah. Sakalinya hari kedua ada kunjungan, orang handak malihat siapa, kaya apa kamampuan santri baca kitab. Ditampilkan santri nang halus, kelas 2 sanawiyah, suruh membaca kitab I'anatut Thalibin jilid 2. Ulun disuruh ayah tuh pengasuh mendampingi. Begitu ditampilkan suruh baca, urang tu milih, menceracap membaca. Ulun kilar bagamat, bebaris kah jar ulun. Sakalinya kada. Bebaris kada, beterjemah kada, bingung ulun. Ma jar ulun, ngini nang dilajari. Ngini sama dengan ikan cimpakul melajari buhaya bakunyung. Tadulu buhaya sampai ngini. Bingung ulun. Tapi bingung ulun, bingung lagi yang ngetes tuh. Jar nang ngetes, ini baru santrinya hebatnya kaya ini, kaya apa guru nang di sebelah tuh. Padahal bungolnya minta ampun. Tapi karena ulun manuruti sidin, alhamdulillah, sampai kelas 3 aliyah ulun maajar. Walaupun kada alim, rupanya beberkah guru hebat nih. Ditelepon sidin, ikam jar sidin gantiakan aku ceramah dengan anak sidin bedua. Ulun kada bisa ceramah, tapi karena sidin nang menyuruh, tulak ulun. Alhamdulillah, sampai ke sini. Berkah menurut guru. Ulun berusaha meletakkan guru di hati. Makanya datang ke rumah sidin pulang. Ulun bakupiah hirang. Sakalinya bulik ditelepon sidin pakai telepon punduk, ujar sidin, Dudi amun ka rumahku bakupiah putih. Sakalinya itungan berapa tahun putih naran. Suruh din baulah kuih, baulah bubur kacang, baulah bubur nasi, ulun jual, duitnya kumpulakan berangkat haji tahun 2005 akhir. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berangkat haji sebab bejual bubur, itu sungguh menyinggung perasaan saya. Kenapa? Sebab karena yang berangkat haji bejual bubur bukan Haji Sulam. Aku yang bejual bubur tu, cuman sutradara kada tahu. Jakanya sutradara tu tahu, ulun yang main film di Jakarta tu. Kalau ulun main film, kada bakal dapat urang sini maundang ulun. Kenapa? Ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman kada tahu sidin. Rupanya kalau menurut guru ni nyaman. Jadi ulun tulak ka pasar mencari iwak. Amun kami di sana iwak senangin, putih panjang. Tahu di sini senangin apakah? Iwak laut. Jadi ulun betakun, biasanya harganya nang ganal 7.000, nang tahalus 5.000. Sakalinya naik ikan bakajut. 15.000, kada jadi ulun nukar. Jadi jar yang manjual, "Ustaz," jar, "berapa menawar?" Ujar ulun, "Kada jadi, acuk. Handak ditawar 10.000, duit ulun kada cukup. Tawar 5.000, luku yang manjual sarik." Ujar nang manjual, "Amun handak 5.000, baik tulak surang haja ka laut, tangkap surang guru ai," jar. Kaina talinga panas, sanangin luput. Bulik ulun. Sakali patang imbah pangajian, disurungi hidangan asli manggaling ikan di dalam piring. Pikir saya, mau haja saku iya ikan nang kugawi-gawil di pasar tadi. Karena itu rezeki saya, la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Oh, mahalnya ikan kada kawa mencegah rezeki saya, kada kawa. Walau ulun kada kawa manukar, tapi itu rezeki saya, ada tulisan ulun di sana sampai liwat pengajian. Tapi kalau kada rezeki kita, kada kawa. Ulun diundang ceramah. Sakalinya ulun makan dah. Sampai di tempat, ujar ulun, kita langsung ke masjid. Kada guru ai, jar, kita ke rumah hulu, ke rumah panitia. Surungi banyu susu, surungi kuih bahulu, banyak kuih, maka ulun kanyang makan dah. Sudah imbah minum, jar ulun, kita sadang ai baguyur ke masjid. Kada guru ai, jar, tuan rumah menyiapkan makan dah. Maka ikannya ganal-ganal pulang tu, manyeberang piring. Buntutnya seberang sana, kapala seberang sini. Balum hundang galah lagi satangnya kakaya kalingkingan ganalnya. Ulun malihat gin kanyang dah. Sakali ulun itihi pulang hayam mahanjam di piring tu. Cakanya dindiki nyawa bisa tarabang hayam tu. Saking ganalnya, manyesal ulun makan di rumah tadi. Caka tahu ulun kada makan tadi ulun di rumah. Tapi nang ngaran kada rajaki, tatap kada rajaki saya kada kawa makan. Jadi tahun dudi urang tu maundang pulang. Kaganangan ulun. Bilang dengan bini ulun, kada usah dimasakakan lagi ulun, ulun makan di sana haja. Karena inya tu sebelum ke masjid makan hulu. Balapar ulun ni, balapar. Padih parut, maraha ulun di sana haja makan bahimat. Sakali sampai di sana, langsung dibawanya ke masjid. Mungkin tapikir inya, guru ni sudah makan. Guru ni kada bisa sarapan pagi. Buktinya tahun halam suruh sarapan kada mau, langsung ja ke masigit. Dalam hati ulun, kemarin tu maka kada handak sarapan, ulun sudah makan. Amun nang ini lapar mulai masih, tapi dibawanya ka masigit. Akhirnya ulun mahadang jam 12, bakunang-kunang mata ulun nih. Aduh, nasib. Memang kada rajaki, tetap kada rajaki. Tapi kalau rezeki kita kada kawa, tetap dapat. Ulun pengajian imbah magrib, imbah isya sabuting. Jadi imbah magrib pengajian, isya bajamaah. Imbah sama isya ulun handak langsung ke pengajian nang suting lagi. Panitia melarang. Ka rumah guru ai, sudah disiapkan di rumah makan. Ujar ulun kada, ulun langsung haja. Ma guru ja kada nyaman sudah disiapkan. Ulun gin, jar ulun, kada nyaman jua dengan pengajian lambat datang. Kaya apa guru, jar ulun maraha, nang hagin ulun dinikmati haja hagin kakawanan. Ujar sidin, hadangi guru ai satumat ja, hadangi. Sakalinya bukah sidin maambil kendaraan, kada lawas datang mambawa sangki kerisik nih nang kaya nang putih wadah nih. Tapi hirang. Bawaakannya ka mobil ulun, dijulung. Sampai di mobil ulun, kada pang mobil tu, supir kada melihat. Ulun hahar, apa jar ulun isi di sangki nih? Jar ulun amun tajapai satangnya berarti hundang galah. Sakalinya tajapai lidi, rupanya sati. Sakali ulun itung ampat bungkus, nang ngaran rezeki kada kawa ditulak. Makin ditulak makin banyak. Caka ulun tadi naik ka rumah urang tu sabungkus cuman dijulungi urang. Karena ulun tulak ampat bungkus. Makanya pian mun handak banyak dapat rajaki, ditulak-tulak haja hulu. Insya Allah luput bujur pian tu kebetulan kada. Kalau kada rezeki kita dihadapi, kada tamakan. Ulun suting lagi kisah masalah rezeki ini. Biar kita jangan bedengki dengan urang. Ulun mancarikan rumah penginapan hagin kiai yang diundang acara haul. Haul besar yang hadir kurang 20.000 urang. Jadi ulun nyupir pakai kendaraan, pakai mobil. Kawan ulun betiga, guru tuha bedua, guru anum sikong, sama ulun, taanum sedikit. Jadi sudah jam 11, ujar guru nang tatuha, kita singgahan ke rumah makan. Pikir hati, ini kalau singgah ke rumah makan berarti ulun bayar. Kada mungkin lah guru tuha bayar. Maka ulun nang bisi manyetir mobil tadi. Maka ulun kada tabawa duit banyak, ulun hahar bagamat duit tuh. Alhamdulillah ada tabawa 280.000. Pikir hati baampat cukup nih. Masuk ke rumah makan. Sekalinya belum makan, kawan tu menelpon kawannya, "Lagi di mana?" "Di pasar," jar. "Ke sini gabung kita makan bersama." Hayan ulun seikung haja. Sakalinya betiga datangnya. Nah, jar ulun, musibah kedua pulang nih. Bisa kada cukup duit ulun. Sakalinya makanan dihidangkan, ikan nang ganal tadi, hundang galah besatang, hayam kampung besanga, gulai, apalagi randang daging, penuh meja tuh. Behimat sidin makanan. Ulun tanganga, ni jar ulun selesai nih. Kalau kada cukup duit, di mana menaruh harga diri? Orang segagah saya kada tebayar makan, apa kata dunia. Kalau orang jelek wajar-wajar lah. Sungguh begini kan menjaga image juga. Jadi terpaksa ulun makan gulai jingkol. Kada wani makan hayam, kada wani. Bisa kada cukup. Sakalinya belum selesai, datang pulang baempat. Tapi ada bos sikong, anggota dewan, bos kelapa. Ujar ulun, gabung sini makan. Pikir hati, talanjur basah, banyalam aja sakalian lagi. Masih jua kada cukup duit. Sudah makanan, tu kalau dihitung di atas 700 tuh. Urang 11. Kada kalah jar ulun. Panggil pelayan. Jar ulun, itungakan. Ujar bos tu, jangan ustaz ai jar. Kaina haja aku bayar. Kada jarku, aku yang bayar. Kada jar. Jangan jar. Bilang dengan pelayan, dosa jar. Dalam hati ulun, siapa nang bungul bayar ngini. Jelas duit kada cukup. Cuman gaya cuman. 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Nah. Keluar dari situ, keluar dari situ, menyesal ulun. Caka tahu dibayariakannya, siapa nang bungul makan jingkol itu. Makan hayam ai ulun jua meleset. Kena rezeki jingkol, jingkol tulah. Makanya jar Nabi Ibrahim, aku kada pernah prihatin. Kalau itu rezeki kita sampai, mun kada rezeki kita kada sampai. Karena kata Imam Syafi'i, rezeki bagaikan bayangan. Amun bayangan kita ka mana pun nya umpat, tapi kalau itu bukan bayangan kita, jangan harap dapat mengejar, lelah hidup ini. Yang ketiga, wa ma taghaddaitu wa ma taghasyaitu illa ma'ad daifi. Ujar sidin, aku maka disayangi Allah, aku kada pernah sarapan pagi, kada pernah makan sore, kecuali bersama tamu. Amun tamu kada ada, Nabi Ibrahim tu bejalan mencari tamu. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, 1 mil bejalan tetamu urang bawa ke rumah makan bersama. Mun kadada tamu, sidin kada mau makan. Orangnya suka menjamu tamu, rupanya disayangi Allah. Ujar Nabi Ibrahim, jangan ke ulun, ulun dibakar Raja Namrud sudah pernah minta dengan Allah. Kau datang kepada Nabi Musa. Nabi Musa tu begelar Kalimullah. Datangan urang banyak kepada Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kami minta syafaat. Ujar Nabi Musa, jangan ke ulun. Ulun sudah pernah minta dengan Allah ketika dikapung oleh Fir'aun dengan pasukannya, terjebak dalam lautan Jiddah. Nabi Musa berdoa. Apa kata Nabi Musa? Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Disuruh Allah mukulkan tungkat ke laut, jadi daratan. Menyeberang Nabi Musa selamat, Fir'aun tenggelam dalam lautan Jiddah, Karena Fir'aun ini orangnya mengaku jadi Tuhan. Karena Fir'aun kada suah garing sedikit pun. Padahal dalam kitab tafsir Sawi, Fir'aun itu umurnya 620 tahun. Mun kita di hadapan baumur 620 tahun, alangkah 62 tahun gin panyakit sudah tumpang tindih. Doktor gin bingung, jar doktor nang mana nang tuha ni diubati. Ubati rematik kena asam urat, ubati asam urat naik tensi, ubati tensi kena jantung, ubati jantung kena kolesterol, ubati kolesterol kambuh lambungnya, ubati baimbai duitnya kada cukup. Nah, kada diubati mati kada katahuan. Kada sama urang bahari, urang bahari urang umur panjang-panjang, umur panjang-panjang dan sihat-sihat. Arwah nini kami tu 70 tahun labih umur kada suah masuk rumah sakit. Sidin amun garing bawadin nabas ka kabun bulik sigar. Mun wahini umur 70 tahun garing bawa nabas ka kabun kada bulik lagi. Mati tangah kabun tu pang. Urang dulu kada suah nyicip jarum suntik, pariksa gin kada. Maka ada jar di sana tu urang umur 70 tahun kada baisi panyakit urang bahari. Ditakuni doktor, ada lah ni baisi panyakit rematik? Kadada, jar sidin. Asam urat pang ni? Kada suah, jar sidin. Jantung ni? Bagus ai, jar sidin. Uma ni jar kada baisi panyakit, napa amalan? Jangan dipariksa, ujar sidin. Oh, maka dipariksa iya ai nah kan. Mun wahini kadada harapan. Urang bahari panjang umur sihat. Wahini kenapa kada pati sihat dan kada panjang umur? Karena Allah sayang dengan umat Nabi, jangan taliwat banyak baulah dusa, karena akhir zaman ni paluang baulah dusa tu nyaman. Kada sama urang bahari. Urang bahari tu baulah dusa ngalih. Handak bapacaran gin ngalih. Hanyar marawa anak gadis surang, badaham, badihem bapaknya, ranai. Tarai maulang, tarabang kupiah tampiling sidin. Urang bahari jangan cuba-cuba mun handak awan anak gadis surang. Kada wani langsung nagur. Inya maakal, dikawaninya adingnya nang haloi kaya ini nih. Kawaninya, "Ding, jar, handak lah ikam kulum?" "Handak ai," jar. "Kena kutukarakan sopak, ding ai." "Ayuha," jar sidin, jar adingnya. "Tapi ada syarat. Sampaikan salamku awan kakakmu nang ngaran Inor tu, inya banyak pang kakaknya. Sampaikan salam abang kepada kakakmu, sampaikan salam dari abang Amat Puyuh." Inya bajual puyuh pang, bajual burung puyuh. Amunnya bajual baburak, Amat Baburak ngarannya. Urang bahari kan bagagalaran pang. Disampaikan salam, diterima. Disampaikan adingnya, "Salam abang diterima, bang ai." Beuh, sanangnya minta ampun. Padahal belum lagi baulah dusa, belum. Dapat pahala dah. Basidakah kulum sepak. Oh, jar nang abang, hakun lah ding ikam manyampaikan surat abang ka kakakmu? Oh, jar nang ading, bisa, tapi kulum sepak pulang. Paksa nukarakan kulum sepak pulang. Tulis surat, "Dinda tersayang, malam ini abang akan datang, manunggu di bawah barumahan." Nah, kebetulan rumah tu kan ada lantai dua kaping nang babubukaan, hagin mambuang sampah. Nah, jadi nanti akan abang ketuk itu papan nang babukaan, ketukan pertama kau jangan buka. Ketukan kedua jangan dibuka, ketukan ketiga baru dibuka. Ada kuncinya. Ketuk pertama dibuka, lupa abahnya. Jadi rahasia. Kaina bila sudah kau buka untuk meyakinkan abang, kau surung sandalmu nang pernah kita ketemu di masa lalu. Tertanda Amat Puyuh. Julung ka adingnya. Rupanya adingnya lingah. Tasinggah di abahnya. Jadi abahnya yang membaca surat tuh. Malam yang ditentukan, abahnya nunggu di kamar tuh. Begitu datang ketuk pertama, abahnya kada membuka karena kaitu janjinya. Ketuk kedua kada dibukanya pulang. Ketuk ketiga sesuai isi surat dibuka. Senanglah Amat Puyuh tadi. Berarti ini dinda tersayang. Sakalinya kada lawas disurung sandal pulang. Sah dah. Sandalnya turun, pasang bahu. Baulurlah abahnya, inya bakawan sikung. Kawannya maintai dari jauh. Bagitu turun abahnya, dihambinnya. Kawannya batariak, "Hawas," kata kawannya. Abahnya di belakang. Mara haja abahnya di belakang, nang penting anaknya kukindung hudah. Ada ja di belakang tu ayahnya. Han, ngalihnya handak baulah dusa bahari. Malah dapat pahala. Mangindung urang tuha tu kan bapahala. Mun wahini baulah dusa nyaman bangat. Makanya umur kada pati panjang. Ini Fir'aun 620 tahun sakit parut handak bahira kada suah. Padahal Fir'aun tu dalam kitab tafsir Sawi dicaritakan 40 harinya tabahira. Itu dapat dibayangkan tu berapa imbir hasilnya. Tapi kada sakit parutnya. Rupanya belawan dengan sihirnya, dengan tungkat Nabi Musa. Dilimparkan tungkat Nabi Musa, panjangnya tungkat Nabi Musa jadi ular 1 mil. Tingginya dagu di bumi, hidungnya di atas gunung Uhud. Bila benganga, 80 hasta libarnya. Dikejarnya Fir'aun, 400 kali Fir'aun tacirit sehari itu. Karena kejarnya, tapi nang ngaran kada dapat hidayah, tetap kada beiman. Fir'aun mengadakan pembalasan, lalu dikejar sampai lautan Jidah. Ujar Nabi Musa, "Jangan ka ulun, kau pergi kepada Nabi Isa." Berangkat ke Nabi Isa, ujar Nabi Isa, "Jangan ka ulun, kau pergi saja kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sampai kepada Nabi, ujar Nabi, "Ana laha, ana laha, akulah yang punya syafaat, aku yang punya syafaat." Siapa yang dapat syafaat Nabi? Yang dapat syafaat Nabi, orang yang mengagungkan kelahiran Nabi. Yang dapat syafaat Nabi, orang yang selalu berselawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mengagungkan malam ini termasuk jalur untuk mendapat syafaat Rasulullah. Amin, Allahumma. Sedikit lagi. Lalu apa tujuannya kita mengadakan peringatan membaca sejarah pribadi Rasulullah? Lain tidak, kita ingin menjadikan Nabi itu uswatun hasanah, agar kita ni baakhlak mulia. Karena kata Imam Junaidi rahimahullah, "Arba'un turfa'ul abdu ila a'lad darajat, wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Ada empat macam amalan yang diangkatnya hamba kepada derajat yang tinggi, sekalipun ilmunya kada banyak. Kita ni handak banyak beilmu kada kawa. Handak masuk pesantren pulang sudah tuha. Mun masuk jua gin kita paling diambili urang rumah dah. Siapa begawi di rumah? Kada kawa kita memperbanyak ilmu. Handak baamal banyak kada kawa jua. Kada bisa kita kaya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Beliau kalau beribadah malam, setiap malam mengkhatamkan Al-Quran, wudhu sembahyang isya sampai ke subuh kada batal. Kita bisa ai jua isya, wudhu isya sampai subuh kada batal. Kalau sembahyang isya jam 3.30, langsung ditarik ke subuh jam 4, bisa ai kada batal. Amun nang sembahyang isya ngini tadi tahu batal tu lah. Sidin mengkhatamkan Al-Quran setiap malam selama 40 tahun. Kita kada bisa kaya sahabat Utsman. Sahabat Utsman kalau sembahyang sunat malam khatam Al-Quran. Rakaat pertama habis Fatihah 15 juz baru ruku. Rakaat kedua habis Fatihah 15 juz hanyar ruku. Salam khatam Al-Quran, kita kada bisa. Kita jangankan ngintu, urang tarawih saja imam bawa satu juz malam isuk tahan pindah masjid. Ada urangnya datang malam ni, kada jauh kada duduknya. Apalagi kalau sampai khatam, tidak ada harapan. Tarai coba jadi imam tarawih sampai khatam Al-Quran sebijian, habis makmum tahambur bulikan. Nang tukang jaga masjid gin bulik, kunci andak din di muha lawang. Mara gin bakunci kah kada kah, nunggui mara kada. Kada bisa kita. Kita kada kawa kaya Imam Malik radhiyallahu an. Imam Malik setiap malam baibadah kepada Allah, guring satumat haja. Itu pun langsung bamimpi bertemu Rasulillah. Setiap malam mimpi bertemu Rasulillah. Makanya sidin karena ibadahnya mantap, mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita kada pernah mimpi malam siang jadi kenyataan. Tapi bagus ai jua, karena mimpi kada karuan. Tamimpi dikapung anjing, amun isuk jadi kenyataan, kamana kita bukahan? Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, malihat buhaya timbul tinggalam, timbul tinggalam, sakalinya isuk motor ditarik di alir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu mimpi bawa musibah namanya. Inya nang bagus mimpi itu katanya tamimpi dikapung ular. Amun bibini dikapung ular hadangi ada urang handak malamar jar. Amun lalaki dikapung ular hadangi ada wanita minta lamar. Jadi ada kawan ulun tamimpi dikapung ular, sanang sidin. Ujar ulun jangan sanang hulu, lilihat ularnya jua. Amun dikapung ular sambur jangan dihadangi, dapat bini panyamburan. Mamai hari-hari itu mungkin tamimpi dikapung ular sambur tuh. Bibinian kalau tamimpi dikapung ular sawa jangan dihadangi, dapat laki panguliran belingkun tarus gawian. Yang bagus tu ja tamimpi dikapung ular tadung. Walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Alhamdulillah ya Allah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah ulun. Jadi mun ngalih ka Makkah nang di rumah tu jadi guyur. Tapi kitabnya kadada ngintu. Dapat di kawan jua. Kadang mimpi malam siang dicuta-cutangnya. Hagin masang nomor buntut, hagin masang nomor kulkas. Kadang kata nang dari Jakarta tuh, anak malam disuruh guringan. Subuh dibangunakan bukan disuruh sembahyang, takuni mimpi. Mimpi napa tadi malam nak, ujar nang abah. Ujar nang anak malihat warik bahai. Kamana bukahnya ulun sasah bahai. Naik sepida warik. Wah, jar abahnya hebat tuh, warik bisa naik sepida. Berapa ikong nak? Saikong bahai jar. Mun kaitu jar abahnya kupasang dua nomor nih. Karena sepida angka 8, warik angka 1. Kalau digandingkan kan mun kada 18, 81. Supaya jangan malisit, pasang kaduduanya. Ujar nang anak, kaina hulu bahai. Ujar nang abah, kanapa nak? Warik tu bahai jar aneh. Kanapa aneh? Warik tu jar awaknya warik, tapi muhanya mirip abah jar. Kada senonoh mimpi. Kita kada kawa banyak baamal, tapi ada ampat macam amalan yang bisa mengangkat kita kepada derajat yang mulia. Yang pertama al-hilmu, punya sifat tidak gampang marah. Karena punya sifat penyantun, karena punya sifat pamaaf, karena punya sifat peduli. Nabi itu ahlaman nas wa asyja'an nas. Nabi paling tidak gampang marah, padahal Nabi paling berani. Jadi Nabi itu pemurah, tidak pemarah. Pemurahnya Nabi, Nabi suatu saat tulak ke masjid pakai sandal bagus. Ada nang maitihi, baik sandalnya tuh, diitihi urang. Sudah diitihi urang, ujar Nabi batanya, "Ngapa kau pandang sandal ulun, ngapa?" Ujar nang mamandang, "Sandal pian bagus, ya Rasulullah." Ujar Nabi, "Sandal ini paninggalan istri ulun Sayyidah Khadijah. Ulun sayang awan sandal nih. Tapi karena ikam handak sandal nih, maka mulai hari ini sandal hagin ikam." Han, dipandang cuman sandal Nabi itu langsung dijulung. Amun kita takaluar biji mata kawan mandang, kada bakal manjulung kita. Pemurahnya Nabi itu. Dan Nabi kada pemarah. Nabi itu disakiti, dimusuhi oleh orang banyak, malah gunung nang sarik. Ujar gunung, "Ya Rasulullah, izinkan kami gunung mangapit urang nang manyakiti pian nih." Ujar Nabi, "Jangan, jangan." Malah Nabi berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, beri petunjuk kepada kaumku, inya kada tahu dengan apa yang aku ketahui. Begitu Nabi kada pemarah. Maka itu ujar Nabi, "Afdalul a'mal ba'dal iman at-tawaddud bainan nas." Sepaling afdal amal setelah beriman adalah kita sama kita nih besayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tuha kepada anak kita. Kenapa sebab? Karena sayang orang tuha kepada anak itu sepanjang masa. Nyawa taruhannya amun urang tuha sayang lawan anak. Ada kisah kawan ulun di Tembilahan. Urang ini tulak malunta. Tulak malunta. Nang ditimbai di pinggir sungai tu angkat lunta. Mun pian kada paham lunta, jala. Mun kada paham jala, lunta. Mun kada paham lunta, babulik ka jala pulang. Jam 10 hari, wabillahi taufik kaya lagi. Itu rahasia penceramah sudah hampir kehabisan modal tuh. Sekalinya membawa anak malunta. Anaknya bakayuh di perahu jungkung di belakang, tahual, gugur ke sungai. Disambar buhaya, bateriak anaknya, "Tulung, Bah, tulung, Bah." Abahnya kada banyak pikir, lepaskan lunta, terjun payung ke sungai. Diragapnya buhaya, cucuknya mata buhaya dengan pisau, melepas. Rupanya, Pa ai, buhaya tu mun matanya dicucuk, melepas. Mun asa handak mancubakan, cubakan ha kaina. Cuman tanggung jawab keselamatan masing-masing. Tazikir abahnya naik ke atas, kada diduga sanggup bakalahi wan buhaya demi sayangnya dengan anak. Sakalinya bulan hadapan tulak pulang malunta, tapi anak kada dibawa, nang dibawa bini nang pamamaian tuh. Sakalinya nang bini bakayuh jungkung di belakang, tahual, gugur ke sungai. Sakalinya disambar buhaya nang sama, bateriak, "Ka, tulung, Ka, tulung, Ka." Nang laki bingung, tajuni kada, tajuni kada. Handak ditajuni jar nang laki, luku mati badudua. Nah, tapaksa jar laki, "Ayu ha buhaya ai," jar. "Mun asa handak, bawa ha tarus." Ma asra'u ma nasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Tapi kalau janji orang tua kepada anak sepanjang masa, maka bersayang-sayangan seperti sayangnya orang tua dengan anak, hidup jangan bemarah-marahan. Dua lagi kisahnya, wabillahi taufik ya lagi. Ada kisah, orang kalau sudah marah bisa nikat. Ada orang tuha, umur 70 tahun dah, datang ke rumah doktor, handak mengadakan kolsontasi. Kolsontasi. Menceritakan penyakit, minta jalan keluar. Itu namanya kolsontasi. Nah, datang ke rumah doktor. Ujar orang tuha, "Doktor, apa sebabnya lih ulun ni rancak sakit kepala?" Jar doktor, "Berapa garang umur pian?" "70 tahun, doktor ai." Ujar doktor, "Biasalah, Pak, sabar haja. Ngintu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun." Ranai sidin. Betakun pulang, "Kenapa lih doktor," jar, "selalu sakit pinggang ulun?" Jar doktor, "Biasalah, Pak, itu sudah bawaan orang umur 70 tahun." Sarik sidin. Nampak banget jar sidin madahakan aku tuha. Ikam sekali lagi sidin besurah 70 tahun, melapau tangan sebelah ke kepala. Sakalinya betakun pulang nang tuha nih. Ujar nang tuha, "Kenapa lih doktor? Ulun nih selalu bangkak batis bangun pagi." Jar doktor, "Biasalah, Pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun." Lapau tampar gin sebakas. Ujar doktor, "Ngapa, Pak, kau tampar ulun?" "Biasalah, doktor ai," jar. "Ngintu tu dasar sudah bawaan orang umur 70 tahun. Dasar penamparan." Syuting lagi kisahnya. Kita ni hidup kada usah bemarah-marahan. Bedamai haja, besayang-sayangan. Kalau bemarah-marahan bukan tambah baik. Ada kisah. Kisah ni dari Banjar jua. Malam ni ulun bulikakan pulang ke Banjar. Jadi jar ada orang laki bini. Nang bini pamarahan, nang laki kada peingatan. Maka nang laki ni katuju tulak pengajian. Cikut-cikut besepida, payung kada suah tatinggal. Karena nang tuha ni kada tahan kehujanan. Makanya ulun gin jua, mun di Tungkal tu, di Jambi, ulun amun tulak ceramah mesti ada payung di hunda tu. Di kendaraan tu ada payung. Makanya pian kena bila bejalan ke Tungkal ada kendaraan beparkir, ada payung besangkut, nah, tu kendaraan ulun tu. Amun pian manukar hundang galah 2 kilo, sangkutakan ha. Itu kada ka mana, kada, ka rumah ulun tujunya. Ulun kada tahan bapayu, kada tahan bahujan. Ni kemarin di Lamandau ulun kahujanan, kana gerimis. Maka awak kada pati nyaman. Apabila kahujanan, ulun mariap dingin. Jadi nang tuha ni kada kawa, kada bisa payung. Cuman bila pengajian, payung ditinggal din di luar, sangkutakan din. Sidin belajar di dalam. Rupanya bulik kalumpanan, kada ingat maambil payung tu, kada ingat. Sampai ka rumah, bini bamamai. Ujar nang bini, "Mana payung abahnya?" "Nah, ham tu," jar sidin, "tatinggal. Kada ingat ulun." "Uma," jar nang bini, "kaini pangajian takur abahnya ai. Hari ini syuting, payung hilang. Isuk ini syuting pulang. Caka ingat ngini nih, cuba ulun takuni nah. Ingatlah, apa nang disampaikan guru tadi?" "Uma," jar nang laki ai, "jangankan maingatakan ngintu, payung ulun haja kada ingat." "Uma," jar nang bini, "kanapa salahku maka dapat laki kada baingatan ngini?" Sarik sidin, "Ikam abahnya isuklah, handak pangajian-pangajian haja, tapi ikam kada bulih lagi bawa payung, handak kahujanan, handak basah, handak jimus, handak garing, handak uyuh, handak mampus kah sakali," jar nang bini. Pilit-pilit mata laki kadua ni malawan. Salah pang. Sakalinya malam, nang bini bapikir, "Maras laki ulun tulak ka pangajian amun kada bapayung. Baik aku mangalah haja sidin, aku nukar payung." Rupanya, Pa ai, mun bini pamamaian nih, bini panyarikan, rupanya sebenarnya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu di belakang nang sudah talanjur panyarikan, tarusakan ha panyarikan, kada apa-apa. Nang penting hatinya baik. Tukarakan din pulang payung syuting. Jar sidin, "Ni payung hanyar abahnya ai, jangan sampai tatinggal lagi, ingatakan. Ikam bila tatinggal," jar nang bini, "kuhukum ikam. Kada bulih guring ka rumah. Ikam guring di luar haja. Mara ha mangawani hantu pucung di luar." Maka nang laki ni panakutan bangat di hantu pucung. "Aduh," jar nang laki, "mati badiri ulun dibuatnya." Maka tulak pangajian bawa payung hati-hati. Masuk ka pangajian payung kada disangkutakan, dikapit sidin. Mancungir hujung payung ka atas kada paduli sidin. Basalaman tasangkut kapala, tasangkut hidung urang kada masalah. Nang panting jar din payungku salamat. Sampai ka rumah payung masih dikapit lagi. Sanang sidin, "Alhamdulillah," jar sidin, "payungku kada tatinggal. Berarti aku kada guring di luar. Alhamdulillah umanya nah, payung tabawa bulik umanya ai, kada tatinggal lagi." "Hiih," jar nang bini, "payung dibawa bulik, sapidamu mana?" Rupanya sapida pulang tatinggal, nah kan, tambah ongol kan. Makanya kita ni jangan panyarikan, hiduplah basayang-sayangan, sehingga kita hidup rukun damai, maniru kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, acara dilanjutkan dengan doa. Untuk ini kembali kami memohon kepada Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin Nur untuk memimpin membacakan doa tersebut. Kepada beliau dipersilakan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا السلامة والصحة والعافية علينا وعلى من حضر إلينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين والمقيمين والمستوطنين والحاضرين والغائبين في برك والبحرك وجل برحمتك يا أرحم الراحمين.